Hello, Lamka Home entute tengteng na vek un a chibai. Tuni hiai ka kiang a tu i theih mai ka gingta a. Hileng ken leng nidang a ka hih sek bang in a, a hihna leh a min leh bangbang hiam te ka hon gen kei ding a. Question masapen a lut pah in a, i chin dong leng i chi ahi. Ale, who is you? Maw, na min gen lou di chi kha ka hi chia, ka gen lou ngai. Kei ka min Thanminsang Tongbing ahi a, Mualkoi a pan ka hi a. Tin ben Mualkoi um nawn lou, District Hospital kong a Lamka tungte hita ka hi a. I unau sagih ka pha ua, kei a neu pen ka hi a. Sagih lak a khat in hon om lou san a. Ka nu leh pa te toh khosa ka hi a, ka pa ka um sa, zil tawm ni na, hon beisan a. Zi chu nei nai lou. Ok. Kipahhuai. A innkuan leh amah min i thei ta a. Ahihna kha amah a hong kigen sang ken kong gen dia. Zomi chi diam e kei leh singtang mite, hiai Lamka area lam a omte a ding in a, Golden Voice of the Zomi chi diam ahi a, milun, lasa siam leh hiai hilou na mite ngaihsak mahmah ahi, omdan hiai tang Lamka hi chih kong gen di. Ahihleh, hiai Lamka Home a ka na hih sek bang un ahi. I Lamka khopi sung focus deuh i hi a maw. A YouTube min leh hi Lamka Home chih ziakin a. Lamka khopi sung ahi khangthakte bang, ahihkeileh numei naupang bang, school kaite na tanpha in a khamtheih toh kisai a ana kibual nang mahmah. Ka gen sek bang in a, school khenkhat bang a, a recess chiang a, zunbuk lam kidelh huai maimah. Hiai pawng na tuan ka sa a. Hileleng Lamka Home in a kipaipih gige. Hiai tuisiang om ahi a, khamtheih khong i hih sang in hiai tuisiang dawn lehang, i dam theihna dia ahi chih hi, hiai tan a kong gen di. Ahihleh tun a, i heutupa toh tuisiang kan dawn di. Cheers, nia. Nia. Cheers. Zu cheers sang a tui cheers leh, hoih zaw tham ahi. Ok. Huchi leh tuni in a ka hon gen kha, lasa siam na hi a, lasak chih lou hobby, hun awl na neih chiang a maw, bang khong na hih sek a? Hun awl ka neih chiang in a music ahi pen mai a. Music instrument tangpi a theih teng ka na play tou thei a maw. A khen chiang in a studio, home studio dan leh, i track khong bawl leh, kei zat mah khong bawl mah. Chia, sing along khong bawl sang ka hi a. A dang zong chia, ka va hih luat. Ok, music mah ka hi a. Tun a hon gen chet a, amah hi tu leh la home studio dan leng bawl ahi a. I contact lou leh, a nuai a, hiai a, contact number a kikoih ding a, huai a, contact thei a, music leh bawlsak thei ahi chih ka hon gen ngal ahi. Den chiang in a, Golden Voice ka chi a, Zogam Labupi LT Varte toh leng kihouna nei ding hi. Kuamah na skip lou na, na en suak leh, chih ka hon gen zual ahi. Ahihleh, na lasak khang na, ahihkeileh hun dang a na kizak khang a, te khong a, YouTube khong bang hiam khong a i et chiang in a hi, mimicry a kichi sek mai a. Siam mahmah hi na ka hon koih a, mi pau dan bang maw, ahihkeileh mi lasak. Hiai toh kisai a hi, gen lasak khong bang om kha thei a. Hileleng, i program hi entertainment program ahi a, kuahiam kisimmohna dan hi zolou na. Na hon hih theih leh maw, muan a ngaihte la maw, khat, amah aw bang in a, line nih line thum khong hon saksak leh chin. Hiai entertainment program ahi chih hi, entute ka hon gen thakthak ahi, hon hihsak leh maw. Huai zoh den chia pau khong bang leh chihsak di hi. Guitar khong om a, hon la dia. An bang ka it tuai mong noute, na pham na ha u ka gel chiangin. Zalmang bang e lai a na sang zuang hong thou un. Na sap luang uh koi a om hia, mel mu nuam ve. Lau kha tung sian mangang sunga khol ta un. Gel gel ing e, kibang len lai ni ka ngai ngei e. Ka gel chiangin luan hin hon tu. Nau bang ka kahna zan khua zong a sawt ngei e. Huai mahmah e. Heutupa Muanngaihte bang phawkhuai a, lung hon suleng mahmah hi, kon chi tei di. Ahihleh, dawng chi a, dawng chi lou a chih bel ka thei kei a. Na tungtang thu toh kisai a bel, na past life leh tu hun pen ka hon dot sawm kei a. Hileleng na kampau khat maw, ana viral kha mahmah, nidang in a na papi hia, na pa dandan a houpih chih dan deuh khat maw. Aw, bawl thei chih kha a om a. Huai pen kha, a huai pen bel ka hon chingsak kei ding a. Ei mi lak ahi hia, ahihkeileh vai film star te hia, Bollywood hia, ahihkeileh Hollywood a te hiam khat maw. Hiai pa aw, ahihkeileh hiai nu aw, kon ching di na chih a om hia. Huai a om leh, entute muh ding in a hon chingsak lechin maw. La kei leh siam hilou ei, entertainer khat leh hi, entertainment lam a, jokes lam khong a kizang kei chih thu leh la hi. Leng tuni a sawsak ding hi. Om ngaihtuah. A le. Ka gang Pumzathang a aw. Pumzatawmbing hi ka gang ahi a. Hon deihsak mahmah khat ahi a. Amah omna mun a leh aw ka ching sek a. Ni khat, Jesu a vak vialvial na lam in a. Et ta ua leh mi neu lingleng kei bangbang khat singkung a tuang liklek om in chin, a min kha Zacchaeus. A min Zacchaeus ahi a. Amah Jesu mu nuam, kei bangbang om liklek te cha. Singkung a kal mai ngai ahi maw. LT a te bang se maw. Den chiang a sam di hi, ua la vat tu ahi a. LT bang te kha den chiang a tu ahi. Den chiang sam di hi. Ahihleh, Teen Star kichi hia bangchi kum hiam khat a huai a na va tel kha na lak pen maw. Super Idol. Super Idol. Okay. Huai zoh lak vel in a ka theih kei leh kei leh na lang kithang mahmah. Phamawh kei na u leh leng nang toh hi. Chih la om a. Khangthakte bang in a a theilou bang leh om kha thei a. Huai la kha entute theih ding in a, hon saksak lechin. Maw le. Phamawh kei na u leh leng nang toh in. Chih la in a ngai khe nawn leh. Mai in la tui bang kong ding sim tu hong le. Ken la tui bang gawm di in keu maw. Ka sim thu nong nial leh leng nang pom ning chi. Leng dang na pom hial leh dam takin mang. Phamawh kei e na u leh leng dang pom ning. Dinmun leh hihna phuk lou a. Tua kibang ken ding sim thu nong leu zenzen. Lung a na tup tan pa toh hong leng un. Nuam mahmah e, phamawh kei na u leh leng dang pom in. Nungak tangvalte khong, i nungak hiam i tangval hiam khong in, a hon khen chiang a kha. Necktie leh ok khong sawm mawngmawng lou ding, kingaihsiat lou ding, khamtheih khong lam a va lut mawngmawng lou ding, phamawh kei na u leh leng dang pom in chih ngam miat mai ding ahi. Nang a di midang khat hong om na ding ahi maw. Chih maw. Di mai maw. Maw. Okay. Huchi leh, la toh kisai mah kong lut nawn ding a. Gam tuamtuam ah, a biktakin a India gam sung bang ahihkeileh gam dang khong bang a ding ana pha kha diam chih bel ka thei kei a. Ka hon theihna tan a India gam sung tuamtuam ana pha kual na hia, la toh kisai bang a. Huai ah, koi lak lak khong a pha kha na hia maw, ahihkeileh koi mun khong a stage performance na va nei kha a maw. Le, hichibang ka platform hong kihong kha na kha, kon gen nawn ning a U Lian Thang Lian. Ahia, U Lun Gangte, te khong ahi ua. Amau ziakin a, India a, a city tuamtuam a maw. Hotel tuamtuam khong a, restaurant tuamtuam khong a, ka na perform kha, tampi in a, Pune Harvard Cafe chih khong maw. Goa, Mumbai, Delhi, Bangalore chih khong, leh mun tuamtuam a, Gurgaon chih khong, gen seng kei ni. Huaite ah ka na perform kha a. Ei lam te'n i phak lou uh bel, amau singtang mi chihna, chingki hon chi mahleh leh, i bang hiam i talent pen i va expose chiang chiang a, i hihna pen mang hi bang chin. A tips piak kia gen lou ka hi mahleh leh, a mi ngaihsanna pen ka sawn ahi maw. Ei lam ah kon gen beh zek a. Ei lam ah chu khat hong lar mawk leh, a hun lui kisu ve. Hun lui nei lou khang. Ana khut khia, ana min se kha, ana tampi om di khovel in a. Huai hilou in a, unau Mizo te a nai pen in chi leng. Amau bel, hoihlou pi khat in la hon sa leh leh, kibawl luailuai un chin. A khat in leh, i cha, kibawlna dia zang te. Ei mi lak kha, kibawl haksa mahmah mai a. I zoh lou ziak hia chi leh thei khang maw. Kibawl haksa ka sa. I lohchin dek a leh hon na ta sawm di. I gen lou tan hon gen sak bang. I gamtat khakna lou bang. I sa na thei zaw bang. I kidaih mahmah ua. Huaiziak bang leh i gam, i chi uh, i bang hiam i gen gen i nou pat i zak zak pen bang leh Pathian in piak leh mangsa lou diam. Chi bang leh khen cha ngaihtuahna kha tang in chin mawl mil mel in a. I huchibang te kha hih nawn lou ka deih a. Kei leh midang hat ka hi a, diktak a gen di na maw. I artist lak bang a leh, au ka chin theih tam zaw hi ve. A nai pen in ken ka ngaihsang mahmah, unaunu Jenny Thomte. Mel hoih zaw mah, la siam zaw mah. Experience, kei sa experience leh tam hau zaw di nei zaw di hi maw. Amah aw bang leh nal ka sa, ken nal ka sa leh chu ching suk mai thei a maw. Huchi dan deuh ahi a. Huaiziakin a kitawsawn tuah ni. I hihna kigin gin ta in a maw. Huai lam pang kha kon focus deuh ahi a maw. Tutung in a. Din sa hilou, i artist hong khangtou leh tampi om. Huaite khosakna hiam, ahihkeileh a nu leh pa zu nei hiam, amah zu nei hiam, a zawhna ngau hiam, a gamtat siatna hiam gen lou in a. Tawsawn siam zaw in. I gam bang leh, tu leh la hong piching, phot leh i gam bang leh hong piching a hong pai lou ding chi ka ti na. Maw. Ok. Kipahhuai sa, den chiang a maban a, petotna ka bawl sawm teng leh tuan dong khin ahi a. Tua gen dan chet ahi a. Ei lak hi, kitawsawn siam lou i chi diam, ahihkeileh bang a mun in zil lou a zaw i thei kei, i thil khat peuhpeuh hi, i hoihna sang a, i hoihlouhna i kizong chiang in ahi. Mihing hi kingaihsiat baih sawm mahmah hi chih hi mu thei lou mah. Huaiziakin a, pilvang takin a, i la siamte hita hen aw, i thugen siamte hita hen aw, i jokes bawl siamte hita hen aw, i gam, i nam a khanna dia hiai tengteng kha a kipumkhat ngai, tangtak a a pai ngai ahi chih hi, i thei lehang, deihhuai sa hi. Ahihleh, gamdang khong ah la sa kuan na hih kawmkawm in a, ka kon dot nop pen tak chu, ei lak ah hiai la sak a nek ding tak hi na mu hia, nang tuh huai lam khong a va experience kha na hi maw. Midang ah huai lam va kuan leh chu a hithei thil om kha maithei. I leh leng hiai level, tan a ei level ah hithei hi na thei hia, nek zon tak hi. I ka muhna chiang om a, kim khat ka muh louhna chiang om a. Ei lam ah kha la sa nek zong theih ding mun a hong om a, Covid mai in kha. A sikhawm kon chi diak ding a. James Sangte a maw. Henry Sangte a, sorry. Huai bang, a zoh chiang in Live Cafe bang. Leh mun tuamtuam, Karaoke Nation chih khong. Covid mai ni zan khat i va perform a leh 2000. Leh tips toh 6000, 7000 hong a suk in chin. I huai kha, kar khat a thum vei i kuan a leh kha, 20000 bang phak dek hi ve tips toh maw. Chia kipahna guk tak toh, i va perform dek lai Covid hong om zenzen a. Tu dinmun chu ka thei kei a. Himahleh leh, tua hiai, i hotel line, restaurant chih khong hon hong khe thak ten, huchibang a, i karaoke ahi hia, ahihkeileh live music ahi hia, a hih pen uh kha, a mipi lam in lut bawl in. Artist ten leh tam nai kei leh leh, a hon piak lou tam kei leh leh, va lut bawl in, va dawr in a, huchiin pangkhawm leh, nek zonna suak thei ding ka mu a maw. Ok. Ai, kei muhna tan i ve huai maw. Awle. I chiang hun tawk mahmah e. Nidang kum 10 paisa chi ni. Huai lak chu nek zonna tak lou chi hiai leng tua i heutupa'n gen bang in ahi. A hong buak nek thei khat a om a. La toh kisai bang leng, i chin hih tou leh tua ama Covid ma bang a. Min kal kha khat a 2000, 30,000 mu thei ahi leh tu. Ei lak a leh nek zonna tak theih lou ahi. Chi mu theihna mah hiai lam a entute'n a. koi lam a ka pan thei a chih na pan la siausiau lehang, i la sa mite hi dongkang thei di hi chih ka hon gen ahi. Ahihleh, dapda om kha, maw, om kha kei lou na, na hun tam zaw phial bang leh va zang na hi dou ka hon chi. India mi hi chia, maw, vai la kha, a cappella chi via bang a, a music tel lou in a, maw, hoih na sak mahmah khat vai la kha, entute ngaihkhiak theih ding a, hon sak sak le chin, maw le. तुम हो तो गाता ये दिल, तुम नहीं तो गीत कहाँ, तुम हो तो है सब हासिल, तुम नहीं तो क्या है यहाँ, तुम हो तो है सपनों के जैसा हसीन एक ज़मां, जो तुम हो तो ये लगता है कि मिल गई ये हर खुशी, जो तुम ना हो ये लगता है कि हर खुशी में है कमी। तुम हो तो है मांगती ये जिंदगी। Thank you. Ito no. Okay. Kipahhuai mahmah e. I heutupa hi mi ngaihsan huai mahmah ahi a. Banah, ei khong in i va kihoupih khak bang leng, i chimul bang thou ahi. Maw? Ahi a, ka gen nop pen tak, vai la sa in ka chih hi. A vai la sak pen kha a za nuam hi pah lou ka hi. Hileh leng, a raw in a, a hon sa ut diam, mi bangchibang ahi a, mi kingai hiam ahi hiam, chih hi ka theih nop ziak a a raw hon sa in ka chih ahi a. Mi khenkhat, la sa siam khenkhat hi, hichi'n hon sa in chih leh, sa ut mawk lou ahi. A mi hihna tengteng, tua hiai la hon sak a kilang kei ahi, chih ka prove nop ziak a ka saksak ahi chih ka hon gen ahi. Ahihleh, hichi'n i lut nawn dia. Na hinkhua, hiai a paisa leh tulel dinmun a nau ngek thak hi lechin, kipan thak di hi lechin, bangchi'n a na zang nuam, bangchi'n a na zang ut, entute bang na fuih nop bang om kawm leh maw, nang bang nau ngek thak di hita lechin. Ka lungsim tuan a thei sim nei ve maw. Hi nau ngek thak di hita leng, tua ka innsung mah a ka khang khia ut a. Ka nu leh pa mah apan in a ka piang khia ut a, ka u ka naute, tua ka pianpihte mah, ka u ka nau ding in a ka deih tinten a. Chi dondon lai leng tua ka mou leh ka tu, ka sanggam numeite leh ka tate uh leh ka tate, ka ute tate tengteng bang leh ka sungkuan leh deih thak ka hi a. A kei lam ka ki-et chiang in a maw, ka lungkim a, ka neih uh pat in a lungkim ka hi a, a neih zah valval un a hon na chawm tou a. Himahleh hon kikhang toutou in a, mihing hihna lawm leh vual hon pawl a leh, bangchi gen di dan a, hong chiat buai hun bang om a mihing. Himahleh leh ken ka sungkuante leh ka pianpihte, ka nu leh pa etton tak ka sakna bel bang a chih leh, khatvei leh hichi pa na hi, mi hoihlou pa na hi chih a ka mah pan zolou ka hi. Huai pen ken amau ka zahtakna ahi a. Tutan ka theih patawp leh ka hih theihna chiangchiang a, a hon thuhilh hiam hon tai chiang un leh, a neu pen ka hihna, ka puna, a mit uh leh en ngam lou in a. Huchi'n a ka pang a. Mi theih in zaw bangmah ka nei kei maithei ding hileh leh, ka leitung Pathian, ka unaute tengteng, ka nu leh pa hihna ua maw, zahna sang pen ka pia ahi a. Mihing hihna kitaikhelh ni, i hihlouhna pi kingoh khak ni om leh leh, nge cha. Kun khiukhiau ngai cha, hong veng mai hi vio. Maw, piang khawm na na chu. Huai hong min chin. Tua teng mah tua piang ut, tua teng sunga mah piang ut, tua ka innsung mah ut ka hi a. Hileh leh, ka hihkhelh tou, ka lehkha simna lam leh ka bang teng ah, bel lungkim ka hi a. Pathian a hon piak talent tuamtuam, pau theih baihna te bang, pau tampi theihna bang, ke music, ka lunggulh teng tum theihna bang, lasak theihna bang, leh innsung a ngawl lou hon na koihna bang, huai teng bang leh, Pathian in hon na hiai sang a thupi zaw hon na pe tou hen la, amah phatna la sa di bang hon na zang tou hen la. Hiai ka gen nopna bel, i tuailai tampite kon thuhilh ut a. Ken leh, lampi tamvei pi na sik khial, sawt pi na sik khial ka hi a. Tulai bang in a drug hi chih chiang a bikin number 4 WY te kimawlna dia zang tou i bang a. Fashion a trend khat in a hong om tou a. Hiai pen hi i nouma a, ana, hu kha, nouma a mi a man khoih kha te a ding a, kei bangbang mi te a ding a lungtang ana mahmah mai a. A ziak chu, innsung kuan kisubuai, i saptuam sung a kilang ngam lou, i kilang ngam kei leh chu khosung a haksa in chin. Mi hon judge di dan toh cha khovel a han ngawl zang di ki hi mai ta maw. Huai ahihleh, talent na nei uh. Pathian in lehkha siamna hon pia hia, lasak siamna hia, music hia. Pau leh ham siamna hia hin. Ei ken mi a sang a ana tuam zaw deuh a unique deuh talent nei kha ni leh leh. Ham theih pen kha. I bangchi gen dia. A kipatna din hon san kiam lou. Kon chi lou ta. Tulai, i muh leh naupang chikchik kum 20 leh pha nailou. I khong in a kham thei hi tou a. I brown sugar a chi ua, brown sugar, Pune lak khong, Goa lak khong, Mumbai, koi mun mun hiam gam pua, Bangkok, Malaysia khong a va pai un la. I mun dang tampi om lou ven lou leh brown sugar i chih leh coffee na dong nu ai toh bang hia maw. Brown sugar eng om ngei lou hi. Tua kon gen nop chu tua brown sugar chih na ka pu na tem te nu. A hoih lou dan chu. Lab a hon suang ua. Number 4 a hon bawlna ua. Huai, a hoih lou. Third class. Third class ahi a. Third class leh sang ka chu lai. 10th class khong hi. Huai, hoih lou. Huai te loi kap lut lut te lut hi a. Huai ziakin a. Kuaman brown sugar chi nawn kei un la, pak ta kei un la. A ngawl hi tan chiang hi ngawl ni hang. Pangkhawm ni, i gam zun ni, i saptuam kem ni, i innsung enkol ni. I maban uh hichibang zia lai pai tou leh, pu chi mahmah ding hi maw. I khang uh bei hi hel ding na ka mu a. Huai ziakin a, i misconcept pen in a, muhkhelhna pen tawp san in a. Zu leh sa leh ngai kei. Pathian in talent hon piak pen a. Ahi bangbang in lungkim takin zang tou ni. Maw, e kan fin uh tang hi uh pa hon dong man ton pel kha. A dik. Hi tua ka pianna ka talent ka innsung. Ahi kei a leh ka u leh nau leh ka khosakna tengteng. Huchibang a pian nung ka ut a. Himahleh hinkhua siangthou. Pathian in hon na siamna di bang a. Zang tou nge ta nu leh pa thumang, u leh nau thumang, a kiletsakpih tham uh. Hi thei di na, piangthak ka ut mah, vik pang ngaihtuah siang ka bawl. Comment beh leng a hetlou in a, entute'n a thugen pen ana ngai kik thak lai leu chin, chiang a chiang di ahi. Hiai kan a gen chiang di dan omlou ahi. A pianpih tengteng ngai a, amah kisam. Ahihleh, tua chu, huchi nawnlou ahi, chih hithei leng peuh a ka sa hi. Tuna na innkuanpihte bang toh piangkhawm ut na moute tanpha na tate na sanggamte tate tanpha toh piangkhawm ut lai na om chi. Si dom lou a. Si dom het lou a. Huai dan a piangkhawm ut lai chi hi a. Amah pen neu chik kichi na om thei leh a chih thu ahi a, huai thu tuam hita leh. Na innkuante'n a maw. Na lasak toh kisai bang kei leh na music lunglutna bang, na na tumte bang, hon support thou hi na, na thei hia bang a chi. Hiai pen chu hon dawn leh ka kithalawp mahmah maw. A ziak bel, i la ka lut chilh, music ka lut chilh tung a pat in, amau hon na hanthawn ua, ka poimoh, ka neih dandan un music instrument te bang hon na leisak ua, lasak di dan bang ka ute bang hon train uh. Hichia hon na tosawn un chin. I ka nu na tawm in leh lasak di dan hon na hilh. Okay. Amah chu la siam in dan chu lou yo. I huai ka sungkuante tung a kha, i ka bat tampi om ahi. A ziak chu amau hon na tosawn kei leh tua min ka neih sam tan tung lou di ka hi a maw. Ka sungkuante a bikin ka pianpih ka unaute. Huaite hon na tosawnna, hon na kipahpihna uh ahi, chi amau zak ding leh mi zak ding ka gen nuam a maw. Okay. Kipak petmah ka hi. Hon tosawnna petmah uh chu 100% ahi chi hon gen nuam ka hi. Ahihleh, lai chu tu ka siam hi china. Na innkuan background hiam na pute hia kua la siam mi om hia bang a sut nei na hi hia. Kuamah omlou. Kuamah omlou chia. Okay. Bei na thuai pen mai ngaihtuah leh. Kuamah omlou. Ahihleh music lunglut kua na om khai mi nu hia bang a. Ei, ka unau pasal teng. Music lunglut vek uh ve. Country music. A zoh chiang a hiai alternative rock lak, slow rock chih lak amau ziak a na zui tou kha ka hi a maw. Okay, okay. Music a chu amau sulnung zui kha. Leh la siam chu omlou cha. Okay. Ahihleh tangval lai na hi hia bang a, na tate khong zui thei diam dia, tangval lai na hi hia bang a. Na ong lai hia. Ta khong chu deihhuai tou hiai leh leh, neihpih di kimu zou lou maw. Zom di mai maw. Zan di mai. Ahihleh chin kon nong dia. Stage performance bang tampi nei ding a. Kon gingta ka chi kha na ka nei na hi ta. Ahihleh huai hun chiang in a, zum huai pi na tuah kha kia, kisik huai e, kileh na chihna mun khawng ia. Plus, huai ban ah, hiai mun chu nuam ahi, hichi dan te nuam ahi na chih, te. I ka chiatchiatna chi ni. Chiatchiatna. Ei pau lei thou maw le. Ka chiatchiat mahmahna chu, i khatvei kha Rayburn ah khawmpi om a. Musician dingin hong sam ua, drum ka tum a. Ka u Rex Chinkhup te khong toh, U Vanlalsang te khong toh, musician ka hi ua. America apat a, i le zin bangzah hiam nei ka hi ua. I ken kha huai a, huai ni kha, i ana fuh lou zak kha man maw. Ana fuh lou zak kha man in, a chih leh, a drummer pa pen kha hun thong zou lou dek uh. A hun phone uleh, mipi mai a ka luak hong suak in chin, tai phei chen chen ing a. Huai a, curtain lianpi kizak in chin, huai a va lou phei mai. Huai chu gen mang maw pha sak ua mau leh. Kei leh, tung kei mai leh, oh, chia men ken pha ma ngaihtuah ni bang om maw, zum pai pen ma. In khua bang kisong suloi kai chi di. Hilele nuam ka sakna mahmah, nuam ka sakna tampi lak a nuam ka sak penpen chu. I 2009 hin ka di ka chi chen chen. Ina, hiai em tom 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 a te zo gen kei ni. Ano pi dan in koi vek phot ni maw, nai lam zo. I nek zon nai phot chia. I Senapati a kha Naga Student Union te khawmpi lian om a, khawmpi lian chi zen leh a conference om in chin. Oh, la sa lian chia lu hi vo, 2009 July kha. In chin, ZSF te toh kiton suk. Huai apat a VIP treatment mu suk ngal. Ka pian apat ka muh khak nailou. Huai ka deih chih leh va lei uh. Ei suk chiang ka lei ngai lou chia. Om suk miau miau in a chih leh. Ka tunu leh kha lawm lawm mai, sap tung hi mai maw. Kong hong hong ding chin ei hon leh ngai lou. Ei leh chih leh chu, khatvei lem kha nai lou chu, dak hi ve vau pa. Idol lak zo, lak hong in chin. Dak hi ve vau pa in, hon hi te hi. Kichia hon hello te hello maw. Chia pai in chih leh, i bangchi khosak di diam, chia leh, i puanbuk neu chik khat a, puanbuk neu chik khat a, hon lutsak un chin, hiai na om sung na nga di hi. Maw, a sunga dawn di, nek di, tak di, om lupna lai chia first class i mai VIP pen mah. I kiang a khat ding chin chia ding chin, na poimoh om hia. Na poimoh leh kisam. Nuam hi mai chu. Zong sa thuai chi di leh kuaman chiang nawn lou. Chiang nawn lou. He, mai pen mah. Mah ban a chiang gei gei. Ole. I kihouna a sawt chi ma. La lam a lut dia maw. Ei sapa chi a leh khat na. Huai la, entute ngaihkhiak ding a sa nawn ni maw. Ei sapa loi, zing solak si, sin lai luatu, nang kia na hi, sual vang a mi, siatna haksa, zui teng ka tuak, lai in zong nang. Naupang hon pom lai hi. Hei sapa mawi na hi ka sin lai a. Na sang min thei bangin lou chin lang e. Zing solak si. Kei ding a e lou e. Ok, nuam mahmah e, kipahhuai e. Ahihleh tuna question khat ka hon dong ding a. Tua zoh chiangin a LT Valte toh, ei tupa kha, hiai a, tusak ding i hi. Ahihleh, ei tupa, haksatna gensiatna din bangin leng, na gen ama ka tuah na chiang maw. Huchibang hun chiangin a, huchibang na tuah hun chiang a. Haksatna leh gensiatna khong bang khong hiam, na tuah chiang bangchin pan na la zel na, bangchin na kimu nei chi maw. Mi na dong tu kia kila bang a, bangchin pan na la zel. I gensiatna i chih chiang mihing in a tuah tou, a dik simsim. En in a pal tou. La, a a diklou leh kihel zeuhzeuh chi mai ni. Huai kha ka phut tam zaw a. Ahilou bikbek leh chu om maw. I huchibang kawmkal a, huchibang ka tuah hun chiangin leh ka chi kei ka tuak tam a. I en leh chitlou hun tam lua ven. Ni mai chang the an la the chiang maw. Huchibang hun chiangin a, a hon tasuan siam mahmah khat bel. I ka unau a, pasal lak a kei tung a pa. I Pau Sante Tongbing. I ahi a, amau nupa ka chi kei. I amau hon thumopna hon thuhilhna uh chu, Bawi, lungke zenzen ken, na hih bangbang in a kalsuan in. Min a hon gen zaw khop leng khawk uh chi hi. Huaiziakin na hih leh na hihlouh pen in kijudge sak ken la, lungke ken la, a hon gen peuh zong min hon khawk uh chi hi. I Pathian in hon vualzawl ding a, amau tung a vualzou na kisa. Non chi, hong pai ngeingei dia hi. Chi amau hon mopna hi a maw. Huai kha ken leh i siksan in ka dia. Piansiamna chi khong, ka tuah ziak a CD leng maw. Ka guh ka tang chauh hon leng maw, ka mai thei ta gingta kei chu. Chi tung ta vak siam go. I, huai chiangin a, i, mihing khat a piang, chi mai ni, kigen hoihna lou in mi theih phak chiang, ei lak a ding a, i hihna, min hon na gen pen uh, bel ken hoih ka sa zaw. A ziak chu mun dang a la siam minthang, ahihkeileh music siam, ahihkeileh mi theih phak i min kha, critics ngai hi lou. Critics om chiang kalsuan dan hon pia hi. A hon na criticize di, a hon na gen di, critics nei kei leng maw. Opposite lam chi zen ni. A hon na oppose tu di, nei kei mawk leng, i kalsuan kha lohching din ka gingta kei. Huaiziakin, a hon na gen ut in, a ut lou te leh, hon na gen zialzial ua, kalsuan zialzial ni. Hoihtakin a pai tou zialzial ni maw. Okay. Ole, tuna LT Valte the Great kha hiai a ka tutna mun a hong tu dia. Amau gel in hun a deih bangbang a zang ding a hun i pia hi. Ole, LT Valte. Kau, khut beng zuizui ni. Khut beng zuizui. Ka re dam lai na hi maw. Ole tuna hiang, tu in a. Hiai U Sang in, heutupa U Sang in kha, kei late kei aw bangbang a saulou hon sa din chin, kei leh ama late khat, ama aw bangbang a saulou sa di, ki challenge tuah di dan ka hi uh. Entute'n hon na en leu chin kua ka siam zaw di uh aw. Maw. A tha lam a la hon zou lou di cha, hiai lam hon zou hi kha. Ve kino le. Ve pu. Ka dawn nawn kei ding, ka dawn nawn kei ding. Ka dawn nawn kei ding, ka pek nawn kei ding. Thil bangkim subuaitu. Thil bangkim subuaitu. Lunggimna kuam a hon pi luttu hi zaw. Lunggimna kuam a hon pi luttu hi zaw. Ka ning zu dawndawn. Ka ning zu dawndawn. Ka pek, ka pension ka ding. Oh, Tuna Lunthang in a, LT Valte in a, i kei aw in dan sa ding a, ka la lak a na la sak penpen khat hon sa le hoih di ka chi. I na ngai ha du. Nan na bek ngai di ve na. Muikhua hong zing chiangin ngai. Singtang ngai siang zuan ei. Singtang ngai siang zuan ei. Tang lel liang. Tang lel liang ham bang bai. Sau ni sau ni val in dong ve. Ka siang khu, ka siang khu ba bang leng o. Ka zuan sial dai bang a thin na. Ka zuan sial dai bang a thin na. Nun nuam lai tual nga bang. Nun nuam lai tual nga bang. Leng khum ni ngai lo o. Muikhua hong zing chiangin ngai. Singtang ngai siang zuan ei. Mu chi leh chim lou. Mu chi leh chim lou san nem lo a di kia. Singdang koi a tul ding. Singdang koi a tul ding pa man sa. A zong a le. Siang, siang. Siang veng na duang et lou ma. Ai le tuni na saulou. Kimuhkhawmna chi ni hun zanna maw, ka hun zanna hon na entute, hon ngainatute hi in, ngaina loutute hi leu chin le. Tua peuhmah a neu lian a te ka khang a zuau a, na vek un om nuam leh mangpha ka hon khak uh ahi, na vek un. Bye bye. Bye bye. Hon ngaina vek un kha.